nai vaega ou te fia manatua, ona o le tele foi o nei suiga, o mea sa faatino foi i lea foi faiga palota na mavae atu, ma e i ai foi faafitauli sa molimauina. O lea la ua aumai nei le Tulafono lea ua aumai nei, o lea ua matau atu, atonu e taumafai foi lau Afioga i le Minisita ma le Matagaluega e faatino se isi suiga, ma le tatou talitonuina o se suiga e tulaga i se tulaga lelei po o se tulaga faalelelei. Aua e le mafai lava ona tatou iloa se tulaga lelei po o se faalelelei seiloga ua faatino. O lea la ua fola i le Maota le Tulafono, ae i vaega lava ia pei ona faalauiloa mai e ao ona toe resitala uma le lola, e tasi la lea vaega e i ai le popoe o le taofi o lou sui usufono, ona e le o se galuega faigofie. E ala la ona ou avatu le vaega lenei, aua foi o lea sa faapea foi ona faia i le Paeaiga na mavae atu, e le faigofie ae le taugofie i sui usufono. E ala ona ou taua sui usufono uma o le Maota i Paeaiga na tua atu, aua foi o lea ua faatino e le Matagaluega le Tulafono, a o le faalavelave e faamoemoe lava i sui usufono latou te faatinoina le Tulafono. Aua o lea ua tatou vaavaai i le tele o nai tagata o tatou itumalo, ia e fiu lava le pulenuu ma le toatele foi o le Matagaluega e faasalalau ma amiami ma taimi e omai ai e resitala, e le taitai lava omai. E faamoemoe lava le isi tagata se i alu atu le tofi o le itumalo e aumai ia. Ioe. Po o ai lava e alu atu, ia o lea lava ua tatou masani foi i nei mea o palota ma mea tutupu i itumalo. E faamoemoe lava se i alu atu lava le tofi e aumai ia e fai le resitala. Ia, pei o faafitauli la na, a o le isi faafitauli, e maumau pe ana faapea la e lava le taimi e faatino ai e le Matagaluega. Ia aua e le o lava se aufaigaluega a le tatou Matagaluega. Aua o le mea moni la, e tatau lava ona o le Matagaluega e aumai uma lava tagata o itumalo e resitala, ae aua le faamoemoe i sui usufono ma nuu i tua. Aua e pei lava ona ou fai atu, o le faafitauli lena o lea sa tutupu. O le faafitauli lona lua, aemaise lava si o matou motu i Salafai, o le faafitauli lea ina ua pasia foi le Tulafono lea i le tatou Matagaluega, o e i Salafai e o uma lava i Salafai e palota ai. Aua e fai lau tala, o le tele o nai tagata o nai o matou itumalo e nonofo mamao, o Aleipata ma nai nuu mamao i tua, ia e faamoemoe uma lava i nai pasese. E le faigofie, e le taugofie. A le alu le sui usufono e aumai ma taumolimoli i Savaii e fai le palota, o le totogi o le vaa, totogi o le pasi, o le uma o le palota i Savaii toe totogi le vaa, totogi le pasi e aumai i inei toe totogi taavale e momoli i le aiga. E le taugofie nei mea, e le taugofie, leaga ua uma ona faatino ma ua uma foi ona tatou molimauina. Ioe. Aua ou te talitonu o nei mea tatou te faia, o lea tatou te solia le Tulafono. Ioe. Aua foi a le alu le sui usufono e aumai lona itumalo e ave e faatino le Lau Afioga i le faamoemoe, Fofoga Fetalai. o le tulaga lena o lea ou te fai atu. Ia malie lau Afioga i le sui usufono mamalu se i tuu atu le avanoa i le Minisita o Galuega Tetele, le Minisita o Ia, e lelei lava le fai ma faamanatu pea i le sui usufono, ua uma ona sui le Tulafono lena e le toe o tagata o lo o alaala i inei i Upolu e fai a latou palota i Savaii i Puleono. O lea lava ua mafai lava ona palota latou i inei, ne i te i ua faapea o le a toe lau atu foi Savaii, a o lea ou te talitonu o lea ua uma ona silafia e le toatele o sui usufono i Savaii, e leai o lea lava ua faatino i inei, faatino i Savaii latou o lo o alaala i Savaii, ne i te i ua faalogologo mai le itumalo faapea ua toe sui atu foi. Ia ma le faaaloalo lava. Lau Afioga. Ia, mo le faasaoina o lou taimi. Se i tulai mai lau Afioga i le Minisita o Galuega Tetele. Faafetai lava i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Minisita, o lau lauga tonu lava lena na fai mai ai o ou nofo mai i ina, a o e nofo i tua ifo o le sa Palemia, le Taitai o le Itu Agai. E te le i talia lava le mea sa ou tatalo mai ai faapena. O le a toe tatalo la ia ai? O le mea lena na fai atu ai i le taimi lena, tou te silasila lelei i le pito lena. E i ai sou mafaufau, po o le a lau fautuaga e ave i le Minisita i lau talosaga lena. Tulai mai lau Afioga i le sui usufono mamalu e faaauau le saunoaga. Lau Afioga, o lou fiafia ia ae tali mai le toalua lea, Minisita ia e toalua. Ioe. Ae lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea ou te talanoa i mea sa tutupu. E pei lava o le Tulafono lea e taumafai i ai le Afioga i le Komesina. E pei lava ona ou fai atu, o se Tulafono lelei. Ioe, ou te le faapea ou te tetee ona o le isi tulaga, ae o lea e le i oo atu mafuaaga e ala ai ona ou tetee i isi vaega, ona o mea sa tutupu o lea ou te taumafai e aumai. E faamalie atu lau Afioga i le Minisita, o lea ua ou iloa o lea o le a palota mai foi Savaii i inei, ae pei o mea sa tutupu o lea ou te taumafai e faatino ona o le Tulafono lea ua aumai. Oo mai loa la lea o se manatu lau Afioga i le tulaga lea o le palota lea online mai fafo, o se matua faafitauli lena o le a feagai ma le Maota lenei ma le atunuu lenei. O le faafitauli sili ona ogaoga le mea lenei. O lea ua mautu faalapotopotoga i Niu Sila, o faalapotopotoga i Amerika, o Ausetalia ma le tele o atunuu. Ua fai vaega foi faalapotopotoga nei. A o le mea la lea o le a faigata nei i le tulaga o le a oo i ai, afai nei o lea o le a resitala online mai, ua uma nei la ona faataunuu ia vaega uma, a o lea la o le a toe telefoni mai nei i le sui usufono e totogi mai le pasese e sau ai e fai le palota i inei, ia pe totogi mai nei faalapotopotoga a o lea ua faapea mai i lena vaega, ioe, i le tou vaega, totogi se vaalele e aumai ai matou uma, ia pe faapea foi i le matou itu. Silasila i ai i le tele o solitulafono o lea o le a outou faia, ona o le tapenaga fua o lenei Tulafono. Ioe. Lau O le a le mea lea ua tupu i le lalolagi i le taimi lenei? Ia malie lau Afioga i le sui usufono mamalu, leaga o lea ua tulai mai le Minisita o Vaalele. Se i tulai mai lau Afioga i le E lelei lava Minisita. Le faasao pea o le saunoaga. O mafaufauga ia o le sui usufono, o ona mafaufauga ia o mea ia o le a tutupu. Ae peitai, e le tupu le mafaufauga lea. A faapea foi ua fefefe ia i latou o lo o i ai i atunuu i fafo, teuaga e faamaopoopo, faamaopoopo i latou i fafo, ia atonu lava e fesoasoani mai i lou faamoemoe ia pe a oo i le taimi o le palota. A o le tulaga foi i le vaalele, ae manaia, a mafai ona e faatonutonuina i latou o le a charter se vaalele e omai ai ma tulaga faapena, faafesootai mai lea i tatou kamupani vaalele e mafai ona fesoasoani i le faagaoioiga o charters ia pe a faapea e faataunuuina. Faafetai lava. Ia, tulai mai lau Afioga i le sui usufono mamalu. Lau Afioga i le Faaauau Fofoga mai le Fetalai, saunoaga. o le mea tonu lava lena o lea e fai atu ai le itu lea e aumai le vaalele. Ioe. Afai o outou fuafua i le tulaga lea ia aumai tagata ma le mamalu o si o tatou atunuu i fafo, aumai le tatou vaalele. O le mea e sili ona faigata i le mea lea, aua ne i tupu le mea lea na tupu i Salelologa i le palota lea na uma. Ua o atu nei tagata ua leai se vaa, taunuu atu i Salelologa ua leai ni pasi. O le a le mea na tupu? Tele tagata o lou itumalo e le i palota, ua le lava le taimi. O le mea foi lena o le a oo i Niu Sila ma Ausetalia, leai se Lau Afioga i vaalele. le Fofoga Fetalai. E o atu e pue se vaalele, ia na o Malie lau vaalele a Afioga i le Fiti sui usufono ma… mamalu. Ia, O lea lava e saunoa mai le sui saunoa mai lau Afioga i le Minisita o O lea Faalapotopotoga a le lava e Malo. saunoa mai le sui usufono i le Tulafono tuai, Tulafono lea sa latou faia, lea ua le toe faia i le taimi lenei, e le toe oo se tulaga faapea ia i latou o lo o palota i Savaii ona o lea o le a palota lava i inei, ina ia malamalama ai, i i faapea le atunuu ai o le a toe fai le mea sese lea sa fai muamua. Ma le faaaloalo lava lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, lau Afioga i le sui usufono mamalu, ia e le o se faiga palota o le faafouina o le tatou system lea e talanoaina le Tulafono. Tulai mai lau Afioga. E pei o vaega ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le popolega lena a lou sui usufono i mea o le a tutupu. pe afai o le a taunuu le tulaga lea o le online mai o le resitala o tagata palota. Aua la o le vaega e tetee ai lou sui usufono ona o le tulaga lea. E le gata i lea, ua le lava le taimi o le tapenaga o le Tulafono lau Afioga i Malie le le sui Fofoga Fetalai. usufono mamalu se i tulai mai le faauilavea a le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva. Sa le faalavelave lava ae ona ua tele sui usufono ua taua le online. Se malilie o le online ua leva ona pasi, na pasi i le tatou Tulafono lea na pasi i le 2019. E le fou la le online, e le o se mea fou nei lea faatoa aumai le online. O lona faalauteleina lea ua tatou agai i ai. Ae pei ua ou vaai atu ua e fefe Peseta. Se aua e te popole, pule le Atua i le tatou filifiliga. Ua alu le taeao taumafai atu le Minisita taumafai atu le Palemia, omai. E faapefea ona fai le system? E faapefea ona fai? Ua le aoga ua tu, ua tuai. Tatou onosai, po o le a le ituaiga system tatou te o i ai, pule le Atua. Afai lava o lou taimi mulimuli lenei, talia. Ae tatou tapena lelei mo le lumanai. Ae pei ua ou vaai atu pei se mea mamafatu ua tatou lafo i le atunuu. Talofa e, tou te omai e resitala, tou te omai tou te palota. A o lea e tapena atu le isi vaega o le Tulafono, e pigi mai lava i o le mea. O le a tauau ina sese ai mafaufau o tagata o lea e tau faasolosolo atu aiaiga o le Tulafono lea. Malilie sui usufono, lua lava mea ia na avatu, o le faalauteleina o le online ia ma le fai o le system fou. E faapefea ona fai? E tatau ona amata taeao. O le a le tatou Tulafono lea e tau faasaosao atu nei? E ta le taimi o le palota o lea e sui. We don't want that to happen again. Uma tatou te taunuu toeitiiti vave lava o le palota sui, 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 sui. Faafetai o lena ua e ioe i le mea sese na e palota i ai e o Savaii e palota i Savaii. A lea ua e lagona le tiga o le mea. Lea ua toe sui atu nei, taofi uma palota Savaii i Savaii, palota tatou i inei. Aua le toe feoai. Ia ma lou agaga faaaloalo. Ia, e agai i fea lau faauilavea? Ia, agai i o ia Pese lau... O le online, e moni le Afioga i le Minisita ua leva ona fai i le tatou taimi. A o suiga ia e aumai i i e sui ai le online lea, e matua ogaoga lava. A tatou le faaeteete la i ai ma... O le mea sa i ai, a e resitala i le online, e le tuua lou igoa seia e sau i inei i Samoa. O lea la ua sui ai nei i i. Ia faamolemole Pese, ia lauga sao lava i le mea lena i le faigata lea tatou te talanoa ai. Ia, se i tulai mai mo le faasaoina, tulai mai lau Afioga i le Minisita mo le Soifua Maloloina. Ua matauina ua... Talofa i le sui usufono mo Faasaleleaga 5, e foliga mai e le malamalama. Ua matua fai lava le aoga e le Afioga i le sui usufono lea faatoa sau i le Maota. E mafua ona tupu mea ia i le sui usufono mo Faasaleleaga 5, o ona mafaufauga leaga aua afai lava e lagona e le tagata e leaga ana mea na fai, ia lea la e talau mai, ae le o le Tulafono lena. Malie ia le sui usufono, se i fai e le Malo lenei se mea e te ofo ai ma faigofie. O le Tulafono tonu lava lena na outou faia na faiaina ai le HRPP. A o lea o le a fai la e le FAST le mea sili ma mea faigofie. Ia manuia le fono lau Afioga, leaga ua lagalaga manatu o le Maota. Ia, tulai mai lau Afioga i le sui usufono mamalu, e le o toe umi foi sou taimi. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, se i ou tali atu lava i le Minisita o Faatoaga. Lau Afioga i le Minisita, na o le Atua ou te fefe ai. Ioe, bring it on. Ioe. O ai lava po o ai e te manao e sau ma te pigi, I'm ready. No, I have no fear. Lea ua ou fai atu. A o lau Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina, pau lava le mea ua e sasi ai, o lou siiga fua o le totogi o faamama toto o tagata. Ioe. Ua taugata tele na mea, o lea foi o le a toe fai atu lenei mea, na o le taugata, taugata, taugata. Ia, leaga o lea ua e taua tiute o le Minisita. Se i tulai mai lau Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina. E le tuumamaina saunoaga a le sui usufono. Pau o le mea ou te tatalo i ai, ia aua ne i maua e ia le masini lea e pese ai. Ae fai ma e alu e te vaavaai ma e silasila i le maota faamamatoto, ne i meaane ua e pese pese i le tugata, ae te i ua e oo i tulaga o le… Pau lau fautuaga, e le o se mea na faia e le Minisita ma le Matagaluega po o le NKF. Leai o mea lava ua uma ona fautuaina e le tatou Komiti foi lea po o le vaega foi lea o le Revenue Board. Ia, ae o lo o taugofie mamao Samoa, taugofie mamao Samoa. Ae alu i Niu Sila ua uma ona ou faamamaina, ae leaga e le o le Tulafono lena, ne i meaane ua mamao ese le ta mataupu, ia, ae e le o le Tulafono. O le faigofie ia o le Tulafono. Ae ioe ia i le Tulafono. Soia ia e te faalogologo ia Leala na faatoa sau. Ia manuia le fono. Ia, se i tulai mai. Leaga o lea ua tau faalua, na tau muamua au ou te le i tali i ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a o lea ua toe tau faalua, ia pei o le a le malie foi. Ae ui i lea, faamagalo le sui usufono. Manatua o lea e saunoa mai faatoa sau, leai, Leala o le a 20 tausaga talu ona i i. Ma le faaaloalo lava. Tulai mai lau Afioga i le Minisita o Faatoaga. Ioe lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea ua saunoa le sui usufono, bring it on. O le tasi lenei sui usufono na na faaalalafia pulenuu. Ioe, Pese, e ala ona ou fai atu leaga o lea ou te fai atu po o le a le mea ua e fefe ai i lenei taimi. A o oe o le tagata e tele au aikia e te sao ai. A la e alaala mai luna Vui se i nofo lava a le FAST ua fiu e sue le pulenuu ae alu faalafi le pulenuu. Ia o le tali lena. O lea e tau faasaosao atu nei le tatou Tulafono, ia aua ne i toe aafia i latou e certify ina tagata e o i le palota. O le faamalamalamaga lena. O lena lava e te saunoa mai, ia, se i tatou iloilo pe a oo i le 2006. Ia, malie lau Afioga i le sui usufono mamalu, faaauau mai toe tasi le minute. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ua uma foi se malu o lenei itumalo. O le agaga fiafia lava ma le agaga faafetai. Ia o lea e avatu lava se manatu o lou nei sui usufono e uiga i le tatou Tulafono. A o le tuualalo i lau Afioga i le Minisita, se ua fai si vavevave, fai si vavevave. Tulafono faapenei, e tatau ona talanoa i le Paeaiga lenei ae faatino i le isi Paeaiga. E faapena se silasila i ai a se Matagaluega, leaga e le laitiiti le suiga lenei, o se suiga tele tele. Ioe, o se suiga tele tele. O lea lava e tatalo atu ai i lau Afioga i le Minisita ma le Matagaluega, toe silasila, aua e leai lava se Paeaiga e le fai ai ni fesuiaiga, aua foi faatoa tatou iloa lava mea e tutupu i lea taimi ma lea taimi. A o le agaga lena o lea e avatu ai le talosaga, atonu e i ai nisi faafitauli tatou te le iloa, ae manaia pe a tuufaatasi i se taimi e tasi, ia lava se taimi e fai ai, ona ua vave tele mo lenei Paeaiga. Ae pei o le agaga lena ua avatu ai sau lava tuualalo, ou te matua teena lava le tulaga lea o le online mai o palota mai fafo lau Afioga. E momoli atu lau faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, manuia tele le Fono. Ma le faaaloalo lava. Malo faafetai.